teman-teman, balik lagi di video Nindya. Nah sekarang aku pengen mainan. Dulu. Nah sekarang aku mau masak-masak ya. Masak apa aja teman-teman. Nah sekarang aku mau masak bolu. Lupa lah. Enggak. Ini ambil ya. Terus juga mati kompor. Aduk. Terus juga di sini simpan, dan ini dia. Ini juga cangkir juga minuman. Terus juga pisau ini. Nah, udah selesai deh. Belum. Udah selesai? Iya. Wow. Ini apa? Ini jus kiwi sama balur. Ini jus. Ini cangkir. Oke. Udah sama pisau-pisaunya. Coba itu dagangnya pesan apa? Pesen pizza, ikan, daging, tomat juga sama roti sama ikan. Aku mau pesan itu bala-bala, ada nggak? Nggak ada. Harus ada tuh. Kenapa ya, mau pesan apa ya? Adanya apa? Adanya juga ada 7 kok makanannya. Apa aja? Ada pizza, ikan, daging, tomat, roti sama ikan. Kalau ini apa aja nih? Ini ada jus kiwi, bolu, sama juga cangkir, juga sama pisau-pisau. Ini panas banget teman-teman. Ini aku lagi digoreng, dibakar teman-teman, biar ada apa ya? Ada itu apa? Aduh, aku lupa. Pikir aku. Terus minumannya apa? Minumannya itu aja, teh botol. Teh botol. Ya kan, apapun makanannya minumnya teh botol. Ada teh botol nggak? Teh poci ada nggak? Wah, ada pembeli baru. Mbak, lihat sana. Oh ya. Ya, ada pembeli baru. Iya, ada ibu langsung. Tanya tuh. Tanya mau pesan apa? Kamu mau pesan apa, tomat? Pizza. Oke. Oh, pizza ada, kalau surabi ada enggak? Gak ada dong, aku kan jualannya Aneh. Iya, aneh emang. Mau bala-bala ada? Bala-bala. Iya, yang Ayah masuk. pikir.
Yang nenek suka beli gini. Ya, udah Allah. Oh my god. Ayah nggak Kata-kata siapa itu? kata-kata aku. Enggak. Kata-kata ayah. Pikir belum pikir. Mau apa aja makanan cireng. Apa cireng? Bala-bala juga. Ciput. Juga sama challenge. Juga sama video. Cewek. Ya deh, lanjut aja Kam. Mana tadi kiwi? Aku mau deh berender dulu, berender. Mana tadi pisau ini? Salah lagi. Nomornya. Nah ini aku mau di berender teman-teman. Pisau. Ada nggak ada? Ngering rambut. Ngering rambut apa tuh? Orang mau. Ini masuk dalam sini. Aduh, udah Apa ini? Ini teko. Lampu Teko ajaib bukan? Iya, lampu ajaib si Aladin. Oh, tahu. Kata Mama Mustafa. Ini tempatnya si Jin Aladin. Iya dong. Ini buat hadiah. Kenapa? Kue. Enggak lah. Ini stik daging tahu. Stik lagi. Udah cepet mau, udah lapar nih. Masa lama banget masak? Ya, elah. A few moments later. Nih guys, teman-teman. Oke, thank you. Ya sama-sama. Kita akan dimakan. Ini apa aja ya? Ini apa nih? Ini bolu. Bolu ya. Ini bolu ya. Bolu apa ya? Bolu Terus ini apa sih? jus. Jus. Ini cangkirnya. Mana cangkirnya? Oh ini ya. Ya. Oke, aku minum dulu deh. Yang ini ya, kita minum ya. Kosong. Ini kita minum nih. Oh, dimasukin dulu. Kok itu apa tuh? Itu apa? Kiwinya. Jus kiwi. Jus kiwi itu? Mana? Teh kiwi. Oh, teh kiwi. Coba kita minum nih. Ini jus kiwi katanya nih teman-teman. Kalau mau pilih pisau ini atau pisau ini, Oke. nanti di ini. Kalau ini apa ini? Bolu. Ini Bolu sup. bolu apa? Sup. Bolu sup. Kita makan bolunya nih. Bolunya lada. Enggak lah. Dipotong dulu. Dipotong, coba dipotong dulu. Dipotong, Mbak. Udah ini ya, Mbak ya. Berapa semuanya, Mbak, ini makanannya? 250.000. Hah? Mahal banget. Kalau ini apa aja nih? Ini apa aja? Ini pizza. Ini pizza berapa? Ini 2.000. 2.000. Terus ini? Ikan 400 juta. Oh, 400 juta mahal banget ya. Terus apa lagi ini? Ini apa nih? Ini 5.000. Oh, ini tomat ya? Iya. Ini roti. Iya. Kalau itu ada enggak, aku mau pesan gehu aja deh.
Ada nggak gehu? Ya gak ada lah teman-teman. Nggak ada ya? Iya. Padahal kan mau gehu. Soalnya Atau kan itu? soalnya kan aku nggak punya. Kalau itu cireng aja, cireng. Ya inilah ini. Mas, kebanyakan nih. Apanya? Nih ATM-nya. ATM mana ATM? Masa ATM kayak gini? Ini apa nih? ATM. ATM mainan lah. Oh gitu. Kamu mau apa lagi, Mas? Aku pesan kambing guling ada. Kenapa sih semuanya nggak ada? Ini dagang teh gimana? Daging aja lah, daging. Daging apa? Belut. Hah, ini mah bukan daging belut, daging belut. Ini daging biasa lah. Daging biasa ya. Mm-mm. Daging apa, ayam? Bukan. Nanti aku masakin. Aku barang-barang simpen dulu. Saatnya bersimpan. Oke, aku mau. Masak apa ini? Masak stik daging. Stik daging. Iya. Oh, kirain itu surabi. Surabi bukan? Bukan. Aduh, aku mau surabi dong. Ada nggak? Ada. Nggak ada. Itu di dalam apa aja itu? Ini dagingnya ya? Dinikmati. Stiknya ya? Ini stiknya teman-teman, kita dimakan dulu. 2.000 ya. 5.000 itu. Kita aduk-aduk dulu. Ini tomat 20%. Sausnya ada nggak? Sausnya ada nggak? Ya udah aku ambil saus. Itu krim. Ya elah minumnya. Udah aku sama. Enak. Ini. Ya, minum dulu, minum. Kenapa dibuka kiwinya? Kan habis. Oke. Kan ayahnya yang kameranya makan, tapi ayahnya makan. Oke Mbak, ini udah habis semuanya. Oke, udah kenyang ya? Iya, udah kenyang nih. Mana uangnya? Waduh, pakai uang. Oh ya udah nih. Kan harus kafe minta uang dong. Sebentar ya. Bentar. Belum asli. Ini nih uangnya. Bentar. Ini berapa uangnya? Nih. 5.000. Ya udah deh, 5.000 deh. Dia tahu uang Namanya 5.000. juga Nih. daging 5.000. Oke. Thank you ya, Mbak. Iya dong. Oke. 10 ya. Masih ada yang ini. Biarin nanti aku aja jas. Iya. So. Hai teman-teman, jangan lupa subscribe ya sama channel ini.